ini ngadoakan dan belum waktunya. Nanti juga udah waktunya pasti saya juga kawin udah tua. Nanti nih yang dirasakan teh batuknya berarti nggak selamanya. Gadis pernah sembuh, datang dari alergi, ini kata dokter mah alergi, kedinginan. Banyak temuannya. Tapi minta ke Allah teh yang sembuh ya sudah. Nah banyak dosa atau apa gitu, sering sakit banget. Nah jadi di kaki teh sakit dua dananya. Sakit, ibu udah cilaka teh, tabrakan dulu teh. Ya ngerti. Iya bener udah lama. Cuma kita nggak terasa apa sih sebenarnya penyakit gitu kan. Batuknya cuma malam doang. Malam, siang mah kadang-kadang, jarang. Kalau tidur batuk terus. Jadi harusnya jangan tidur gitu. Enggak, coba ntar kalau batuk lagi kasih tahu. Apa? Kalau tadi lagi misalkan ada batuk gitu ya, berarti bener penyakit biasa. Nanti saya kejar ini harus hilang. Saya ini lama gitu. Coba kaki. Sakit? Enggak, sekarang mah. Kata adek mah cenah rematik segitu ya. Masa rematik mau berhenti? Keluarin aja. Keluarin. Kegemukan mungkin sakit kaki teh enggak? Enggak. Ada turunan gendut. Iya, pada gede-gede ya. Ibu kan yang gede, bapak mah enggak. Iya, Allah masuk. Oke, tenang, enak. Jadi penyakitnya cuma di pusing batuk doang. Batuk nih. Nggak berdiri kita. Tuh, set. Tuh, gampang kan? Udah tuh. Udah keluar. Maka coba ntar dirasain malam batuk lagi nggak? Iya, coba aja. Ini kan tiap malam. Jadi supaya nggak bisa tidur gitu. Dari makan lancar gitu. Masih nggak ada gigiannya lancar. Lapar terus. Tuh. Oh dikira teh punduk ini teh apa? Kolesterol.